Anŭn mĕt wa mông anai ayŏng adơi kơmơi, mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, mơi kiăng tlaih čun ruă ruê kơ tơlơi lŏn ala rŭng Trung Quốc hăng Việt Nam kơ tơlơi yua kơ tơlơi guai ia. Yua anŭn tơl ta ƀuh anai adơi, yua dah ih dŏ ƀơi čar Mi lĕ wơ̆t kơmơi kâo pô dŏ pơ anih čar Thái Lan, ta tlaih čun kơ tơlơi ruă ruê tui phương hướng ih ƀuh tơlơi boh hră ñu čih anai lĕ. Tơlơi Việt Nam anai ñu rŭng yơh, ñu huĭ Trung Quốc blah tơ ñu. Anai yơh. Anŭn akŏ ñu čih anai mọi người ơi, ñu laĭ hãy thận trọng, đừng để sập bẫy chiến tranh thông tin của Trung Quốc ñu iâu. Trên thực tế, kế hoạch thăm dò mở rộng ñu iâu lộ ñu iâu anŭn 051A cũng như kế hoạch phát triển mới Đại Hùng không phải là thông tin gì mới bật bộ mới gần đây như tờ báo có trụ sở ở Hồng Kông đưa tin gây ấn tượng Việt Nam làm điều gì đó lén lút. Anŭn anai jing ta ƀuh ră anai lĕ Trung Quốc ñu lĕ, anŭn Việt Nam, Trung Quốc pơčŭt kơ Việt Nam lĕ lén lút ƀơi anih čar tih čar anai lah. Trung Quốc ñu lĕ lum nač anŭn ñu kăn tơlơi ñu iâu mơthưr ană ƀôn sang ñu, ñu lĕ anŭn khŏm răng, huĭ ta tlưh, tlưh. Ñu lĕ sập bẫy tlưh kăp ƀơi Trung Quốc, kiăng ngă ta ñu gơi ƀai ñu gơi hă, ñu iâu chiến tranh anŭn. Anŭn ta hmư̆ ƀiă kơ tơlơi ñu pơhiăp đơi đơi. Bẫy chiến tranh thông tin của Trung Quốc. Nhà chức trách Việt Nam chưa đưa ra quan điểm chính thức về vấn đề nêu trên. Theo quan sát của VOA, tài khoản mạng xã hội Trung Quốc South China Sea Way, một tài khoản chuyên về các báo cáo quân sự và nghiên cứu khu vực, trong một bài đăng trên WeChat hôm 14 tháng 5, nói có hơn chục tàu đã tham gia vào vụ chạm trán, được cho là bắt nguồn từ một thông báo nội bộ của chính quyền Việt Nam rằng sẽ mở rộng chương trình khoan tại lô 051A gần bãi Tư Chính trong tháng này. Ơ lĕ, yua anŭn ta ƀuh ră anai, anŭn jing đảo Hoàng Sa, Trường Sa kơ abih kơ Trung Quốc lĕ jing. Anai yơh. Anŭn yơh. Lăm anai lăm ñu mă mơ̆ng hlâo dih lăng ngày 16, arăng thông tin arăng điều tra tàu kơ Việt Nam, Trung Quốc đối đầu ở Biển Đông. Lăm iâu truyền hình VOA ngày 16 tháng 5 vừa qua, 2023 anai. Jing arăng ƀuh truh kơ anai arăng sắp xếp glaĭ kơ tơlơi anai. Tui ih ƀuh hăng Trung Quốc lĕ hiư̆m pă lĕ tơ ñu, ih ƀuh juăt thông tin hiư̆m pă mơ̆ng čar Mi lĕ ih ƀuh mơ̆ hă? Trung Quốc kơ ñu hăng Việt Nam ñu hmâo tơlơi pơrơnôm mơ̆ hă? Kơnang tui anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi pơrơnôm ôh. Yua kơ ñu pơsuar anih glan ia anai. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh tơlơi guai ia, hăng guai ia anŭn ta ƀuh kiăng dah kiăng tơ hrăm ar Trung Quốc ñu hmâo djăp. Pơ kiăng tơlơi geh găl lĕ, geh găl lŏn čar kơ lĕ guai ia kơ Việt Nam anai yơh. Samơ̆ kơ guai ia Việt Nam năm 1952, ƀôdah 54, sơkai Phạm Văn Đồng ñu hmâo sĭ laih. Guai ia anŭn ñu iâu Hoàng Sa và Trường Sa sĭ kơ Trung Quốc laih. Anŭn yơh. Tui ta pô wơ̆t ih wơ̆t kâo kơ ta dŏ sơdai đôč kơnơ̆ng ta lăng lĕ thông tin báo chí arăng hmư̆ ơi yă ta ruai đưm tơ wơ̆t čar Khač lĕ blah lah. Ñu iâu chống Pháp chống Mỹ. Ñu ƀing mơnuih Khač anai djai lu mơ̆n pơ anih lŏn čar ta dih. Ƀing rơdêh ñu dŏ yua hă anai ƀing phao kơtuang anai. Ƀing rơdêh sơyap anai, djăp dram sum ao čôt anai. Boh phao anai dih ñu mă Trung Quốc hlâo dih. Gum blah. Yua anŭn Trung Quốc anai blah. Tơdah Trung Quốc lĕ ñu hmâo sĭ ôh đảo lĕ Trung Quốc ƀu djru ñu lah. Kơnang tui kơ Yuan anŭn ñu ngă. Ñu lĕ, hrup lĕ anŭn ñu ngă. Pơwăl klă mĭn arăng anai yơh. Ñu thâo mơ̆n lŏn anŭn, ƀôdah ƀing khua ñu sĭ lĕ đưm dih. Samơ̆ anai lĕ ñu ngă kơ lŏm lĕ anai yơh. Tơlơi ñu tui ñu, hiam hlŏm. Tơlơi ñu ƀu tui ñu. Ñu tơ, atâo ñu ngă năng anai yơh, rơdah năng anai pơlă anai, năng anai. Ñu hĭ ră ruai lĕ Trung Quốc sua glan ia, anai dih, anai jing ñu thâo lĕ yơh. Ñu ră ruai tơ arăng tết anŭn ñu hiam hlŏm mơ̆n. Ñu tơlơi kơ ñu mơ̆n, anŭn mơ̆n lah. Yua laih. Yua anŭn ta ƀuh hă anai anŭn, ră anai anŭn tui ta lăng kơ Đảng Cộng sản hăng Đảng Cộng Hòa hŏ. Kơ dân hải ngoại anŭn. Tui hă anai lĕ Đảng Cộng sản lĕ ñu ƀu dưi mă kơ lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Yua kơ lĕ Đảng Cộng sản anŭn ñu sĭ laih. Phạm Văn Đồng mă sĭ laih. Anŭn anai dưi rơkâo kơ lĕ lŏn hă anai dưi mă kơ lĕ lŏn Hoàng Sa Trường Sa anŭn kơnơ̆ng ƀing Yuan hải ngoại đôč yơh, ƀing ñu iâu Đảng Cộng Hòa anai dưi mă kơ lĕ, yua Đảng Cộng Hòa mă sĭ ôh lŏn anŭn. Đaŏ anŭn, ta ƀuh anŭn. Năng drơi hrăp ñu hơdip hăng Jrai hrăp anŭn, nă. Lŏn ta ñu lĕ lŏn ñu mơ̆n, ia arăng ñu lĕ ia ñu mơ̆n hrăp anŭn, nă. Ta thâo lĕ hrăp anŭn, nă. Tui hă anai, tui mơi, brâo hmâo mă anŭn, thông tin mơ̆ng anih ñu yua tỉnh Đắk Lắk, lĕ truh mă anih tỉnh Lâm Đồng. Ñu kiăng khai thác bô xít Tây Nguyên lĕ 5.000 héc. Mơ̆ng anŭn lĕ 5.000 héc lĕ mơ̆ng anŭn ñu ƀu hmâo thông qua kơ ană ƀôn sang, kăn thông qua kơ bộ kơ luật ƀing khua plơi lơi. Hơnai lah. Tơlơi tơ dah ană ih pơmĭn tơlơi anai dah ñu ngă tơ anŭn hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip mơ̆n dơ̆ng mơ̆. Kơ tơlơi 5.000 héc anai ñu khai thác bô xít Tây Nguyên anai. Hlâo dih khai thác lĕ anai khai thác tiếp dơ̆ng, hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Tơlơi pơmĭn anŭn, ană plơi pla ta ñu hmâo hơdip dơ̆ng ta. Jing anŭn, anŭn lĕ jing ñu prai kơ ană plơi pla Jrai ta dih, ta ñu ngă kơ hung Jrai ta hrăp anŭn lah. Yơh, yơh. Ñu lah kơ djai kơ kian ñu, ñu lĕ huĭ kơ arăng ƀuh. Kơ anŭn kơ ñu ngă plơi kŏm hrăp anŭn yơh. Ñu ngă kiăng arăng hmâo ƀuh, hrăp anŭn mơ̆n lah. Klan anŭn ăt klan djai kơ Jrai ta mơ̆n. Klan anŭn hrăp lĕ ñu lah kơ ngă mơ̆ng kơ kian ñu anai dih nă. Ñu ngă mơ̆ng klan anŭn yơh, kiăng kơ djai Jrai ta djai ta pô djai pơ kian ñu lĕ yua ta pô lah. Hrăp anŭn yơh. Yua anŭn ta ƀuh ră anai, ană ƀuh pah pah, ră anai, hơnai ană ƀôn sang ta lăm ñu bô xít Tây Nguyên hlâo tơ Nguyễn Tấn Dũng sĭ. Sĭ bô xít Tây Nguyên gah anih tỉnh Lâm Đồng anai yơh. Hơnai tơ, hơnai sơkai Tô Lâm, tăm yơh sơkai Võ Văn Thưởng anai, Phạm Minh Chính anai, Nguyễn Phú Trọng, hmâo ký kết tơ ñu đôč kiăng hmâo khai thác kơ tơlơi bô xít anŭn lĕ hmâo 5.000 héc anŭn lĕ mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ta, djơ̆ plơi ană ƀôn sang ta dân tộc, ñu yua dân tộc Kơho, dân tộc Stiêng, ƀôdah dân tộc Bơnông, mơ̆ng anŭn lu. Jing ñu kiăng nao blơi ƀơi lŏn pơkŏn dơ̆ng, khu anŭn, khu plơi anŭn brơi ñu yua tỉnh kênh kơ pơkŏn anŭn yơh, khu anŭn khu arăng kinh tế ñu yua. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta phản đối nao kơ tơlơi anŭn ta ƀuh, tơlơi anai lĕ jing tơnap tap tơdah ană ƀôn sang ta ƀuh hơpran ôh. Laih dơ̆ng 5.000 héc anŭn ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo lŏn dŏ ôh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Wơ̆t ia mơñum kăn hmâo lơi. Ta ƀuh anŭn lĕ tơi. Kơ anŭn, ñu ngă hrăp lĕ anŭn. Ƀing lŏn ta dŏ ƀơi plơi pla anŭn, ñu năng lŏn hrăp lĕ ñu kơnao brơi klan. Ñu kơnao brơi điện, wơ̆t anŭn ñu mĭn anŭn, ñu mă lŏn anŭn, dah ñu mă anŭn ñu sĭ anŭn rơgŏp ñu anŭn yom yơh anih anŭn. Anŭn yơh, jing ñu kiăng kiaŏ đe ta mơ̆ng anŭn kiaŏ tăn tơ pơ anih gah pă. Klĕ klô mơ̆ng čư̆ mơ̆ng ia ñu ka ba kơna, ka kơna klan, ka kơna điện. Jing anih anŭn hmâo yă trĭ mơ̆ng ta, dah ñu kơ sĭ anŭn yơh, jing kiaŏ anŭn Jrai ta thŏng. Anŭn lah. Anih klan pă ñu ba anai điện, ñu ba anai klan. Ñu mĭn ôh anih anai lah. Ta tui tip yơh anih anai. Hmâo điện, hmâo klan, ta sĭ hung anai khu anai, anai jing yom. Anŭn yơh, jing ñu čih ngă sao pơ lah. Mă lŏn ta ñu lĕ lŏn ñu mơ̆n mă lah. Ñu čih ngă sao pơ lah jing ñu lah. Anŭn ai ñu gah kring ih anŭn, tui gah kring ih anŭn hiư̆m pă anŭn hmư̆ mơ̆ hă, tơlơi tui kâo hmư̆ hrơi tăm brơi tăm dih anŭn hmư̆ mơ̆, ƀing mă bruă Đồng Nai, Bình Dương hơnai lĕ. Tơm ƀing ñu yua mơnuih Dak Lak anŭn lĕ, tui ta ruă ruê anŭn, ñu kỳ thị abih tăm yơh, ƀu djơ̆ riêng kơ sang Dak Lak wơ̆t Jrai ta mă bruă công ty arăng kỳ thị ƀu ñen mơnuih mă bruă tah anai. Samơ̆ ih hiăp kơ kring ih, ih hmư̆ anŭn yơh. Hiư̆m pă lĕ? Ăt kâo hmư̆, ăt kâo hmư̆ tui anŭn mơ̆n. Yua ta anŭn Jrai ta anŭn, mơnuih ta lĕ. Ƀơi anăm ră ruai, ta ră ruai. Anŭn ñu dŏ plơi, ñu ka thâo krăn ôh. Ñu ră ruai, lĕ kơ mơ̆ng lĕ. Anŭn jing ñu ăt lĕ đôč mơ̆n. Čah yuan taih ñu. Ƀôdah ngă sat ñu, kơ ñu kơ ră ruai đĭ, hlơi kơ mơ̆ng lĕ, jing ñu ăt lĕ đôč mơ̆n. Jrai lu lu hrăp anŭn sah lah. Jing ñu ka ƀu thâo lŏ hmâo mơ̆n hă mơnuih kơ pơdah đĭ hă, tơdah kơ ră ruai anŭn, ƀing ñu ka thâo mơ̆n, anŭn nă. Anŭn kơnơ̆ng kơ, mơ̆ ta anŭn pô anai, ruai pô anai, pô anai, ruai pô anai, kơnơ̆ng kơ ta hmư̆ hrăp anŭn anai jih. Yua anŭn, anŭn ta pơmĭn, dơi ah, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ñu ƀuh laih kơ tơlơi tơnap. Yua kơ tơlơi ñu ƀu thâo gŭt krŭ ôh, yua kơ tơlơi ñu ƀu gŭt tui ôh kơ bruă ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Dêga ta. Tŭt tơ kiăng ngă hlŭn yua anŭn nao lĕ, yua ñu ƀơi anŭn anai, ta ƀu thâo lĕ mơ̆n ană Jrai ta. Ta, yua ta kơƀah tơlơi gum gŏp, ta hmâo sang hôp, ta hmâo anih gum gŏp, ta anŭn hmâo mơ̆n ôh anih anai hŏ, jơlan tơ arăng tŭ juă kơ hŏ. Kơ Gih khŏm ƀă ră anai, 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 ai ñu hmâo mơ̆n thâo. Ta hmâo sang hŏk ta. Ta pơ plơi dih, lơ̆m hơbôh plơi, hơbôh, lơ̆m hơbôh plơi, hơbôh. Gih hmâo tơlơi hơget gah ñu dih gih ră ƀă, ƀă anih anai, anih anai, anih sang hŏk ta. Anih anai, čơdah arăng ngă sat ta, anih anai arăng hrup lĕ pơpiar đĭ arăng pơglông tĭn năng ai ñu hmâo mơ̆n năng ai ñu. Anai, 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 ƀing ñu ƀu thâo mơ̆n anŭn arăng tơjuă hăm pă hăm pơ anŭn, anai, ñu lui lĕ ƀơi anŭn. Arăng tơjuă hăm pă hăm pơ arăng ngă sat kơ ñu, ñu lui lĕ ƀơi anŭn, ñu lu hrup anŭn, anŭn. Lơ̆m ha tâo čô anŭn, ha čô ơi, čơră đĭ anŭn lah. Hlâo tơ năng ai ñu anŭn, anŭn, ta hrup lĕ ta hmâo anih gum gŏp anai dih năng ai ñu hlâo tơ anŭn, arăng ngă sat anet, ñu hmâo anet, ngă sat prŏng, ñu hmâo prŏng mơ̆n, ta pơphaih đĭ hlâo tơ. Yua kơ anai anŭn ta phrâo đeh rơnŭk anai, tui ñu ka thâo mơ̆n rơnŭk anai anŭn lah. Tơdah Yuan anŭn ngă ñu mơ̆ng anet, anet anŭn ñu. Hrup lĕ anŭn mơ̆ng tơlơi phân biệt ñu anet. Glăm ñu ăt thâo ƀuh ơi, jing hrup lĕ anŭn lah. Anŭn anai, ñu kơ ră ruai kăn thâo mơ̆n. Tơlơi hrup lĕ ta anŭn ƀu thâo pih ƀơ̆ng ôh. Kơ ñu thâo ơi, hăm pă ta ƀu thâo pih ƀơ̆ng, ñu ƀu thâo tơ̆ng ta. Ñu anŭn glăm anŭn anai, yua kơ Yuan čŏk lĕ glăm ta anŭn. Anŭn kơ lĕ ta pô lĕ thâo pih ƀơ̆ng, hăm pă Yuan thâo pih ƀơ̆ng. Yuan thâo hmâo teh, Yuan thâo hmâo sang. Pô ñu thâo ƀuh anai, thâo ƀuh anai yua kơ Yuan anai čŏng glăm ñu anŭn. Anŭn jing kơnap ñu thâo ƀuh glăm anŭn lah. Kơ ta anai yua djuh, ñu mă lĕ djuh. Ta krăp čan ƀơi anŭn yơh, ta đom, hrup anŭn ƀơi lah. Glăm pih ƀơ̆ng anŭn ñu čŏng lĕ pih. Glăm ta čan anŭn jing mơ̆n, hrup anŭn lah. Glăm ñu hmâo čŏng lăng ta, glăm ta čan tơ. Kơnơ̆ng kơ glăm ta mŭt kơ ñu glăm čan anŭn, anŭn, anŭn. Ñu hmâo kŏp anŭn ta. Tơdah glăm ta pih ƀơ̆ng anŭn ñu kŏp glăm anŭn, anŭn, hrup anŭn, anŭn. Ta čar prăk ñu ƀơi lĕ ta tañ. Ta glăm ta kơ pih ƀơ̆ng ta kơ sem lĕ prăk kơ kla ta ñu anŭn. Ñu čŏng glăm ta mơ̆ ta hyu djuh. Mơ̆ ta ngă dai ta lĕ, ơ, dai ta anai dih. Thŭn anăp anŭn ta kơ kla lĕ prăk ñu anŭn. Pơ ñu čŏng lĕ glăm yă dai ta dih. Jing kơ tơ̆ng prăk lai ñu đĭ tui, đĭ tui, đĭ tui, đĭ tui anŭn anŭn. Anŭn ñu jing ta rin anŭn nao, truh pơ čô čĕ hrĕ hrĕ hlâo tơ anŭn anŭn. Ñu ngă mơ̆ng boh anet truh boh prŏng anŭn ñu jing ană mơnuih ñu ƀu thâo ruai, ƀu thâo hiăp, ƀu thâo hiăp lĕ, ƀu thâo tha, ta kăn thâo mơ̆n. Tơ ƀing ñu anai ƀai čai anŭn anŭn. Jing Yuan ngă pơwăl lĕ tơlơi mĭn ñu jing ta kơ hiăp đĭ ƀu thâo ta. Anŭn lah. Yua mơsĕ anŭn anai ta ƀuh rơngot kơ ană ƀôn sang ta. Tui ta mĕt wa khŏm tuôn jĭ ta ƀuh ta ñu dih. Yua ta ƀuh laih kơ tơlơi anŭn ta dŏ ƀơi plơi pla dih. Ta ƀuh laih ană biă ta anai ta đuaĭ yua kơ Yuan. Đuaĭ mă lŏn ala kơyâo pơtâo. Pơ anai hă pơ anai ta wơr bĭt hĭ anŭn kơ dŏ čuek. Ka ƀu lĕ wơr bĭt hĭ kơ gum gôp hĭ gŭt lĕ. Yua hiư̆m kơ ƀu thâo dah ană ƀôn sang ta. Hiư̆m tơlơi mĭn ñu anŭn. Yua tơlơi mĭn ta hăm pă anŭn anŭn. Mă arăng ngă sat ta kar pă kar tih kar anai tơ mơ̆n. Tơ ta hiup biă mă hrơi ta wơr bĭt yơh. Tơ ta klĭ tơ ta hnŏng ka đĕč ñu taih ta anŭn anŭn. Tơ ta hnŏng kơčăng krĕk krĕk anŭn anŭn. Rŏ drơi klŏ kai ta anŭn anŭn. Anai ta hmâo ană pran jua ruă mơ̆n. Kâo ƀu thâo mĭn mơ̆n tơlơi mĭn Jrai ta. Mơ̆ lĕ ñu lơi wơ̆n sir wơ̆n anŭn. Krăng wơ̆t klĭ ñu anŭn. Tơm Yuan ngă kơ ñu anŭn jing ñu wơr bĭt pih, ñu kơ ruai kăn thâo tơ̆ng lĕ. Hrup anŭn lah. Tleh ta. Anŭn ană Jrai bê, yua hơget ană bơnai, ană Jrai bê ta kơƀah tơlơi, ƀu kiăng tơlơi pơdrŏng ôh mơ̆ng đưm, ƀuh ană Jrai, ƀuh mơ̆ tơlơi pơdrŏng lah, ta ƀu kiăng ôh. Ƀuh ta ngă hma, ta ƀu thâo wai dlê ôh yơh. Sang ta ƀu kiăng kơtưn ngă tơ kơ arăng. Phrâo Yuan nao anŭn thâo ngă sang gak, thâo ngă sang sai, thâo blơi dêh. Đưm ta ƀu kiăng ôh, đưm dih kơnơ̆ng ta hơdip kuah tlam đôč lah. Ƀu Yuan mơ̆ng Hà Nội trŭn răm nao phă lă pơrai lă pơtâo ta kơyâo mơ̆ng blung ñu nao, ƀuh mơ̆, kơ̆t ñu prai, kơyâo anai ñu prai hlâo. Mơ̆ng blung ñu trŭn ñu kơyâo pơrai kơ̆t ñu ĕp trŏm hlâo, ñu khai thác anŭn. Ĕp trŏm, kơ ĕp trŏm kơ̆t ñu phă kơyâo, ñu prai kơyâo. Kiăng prai kơyâo, abih kơyâo kơ̆t ñu mă pơtâo dih yơh. Anai pơtâo ta abih kơ̆t. Pơtâo truh lăt lăm anŭn. Abih pơtâo kơ̆t ñu ngă đập thủy lợi dơ̆ng. Ƀuh yơh. Kiăng đập thủy lợi kơ̆t dơ̆ng. Abih lŏn ană ƀôn sang anŭn, mă lŏn ană plơi pla. Hơnai abih lŏn ană plơi pla kơ̆t dơ̆ng, ñu sĭ ƀơ̆ng ană čô dơ̆ng yơh. Anŭn. Tui anŭn yơh kâo ƀuh ruă pran jua mă ih dih. Tơlơi hơdip ta anŭn thâo anŭn ngă. Hrup Yuan anŭn, ƀơ hrup ta lĕ đưm hlâo anŭn, kyâo amăng glai anŭn ñu ĕp kyâo yom yom mơ̆n. Kyâo čĕk tih, kyâo răng, kyâo pah tih. Tơtơpih kơ kyâo anŭn mơ̆n, kyâo anŭn tơ, kyâo anŭn tơ ñu ƀơ̆ng pơpih yơh. Pih kyâo anŭn mơ̆n, jing kơnh tôč nuč kha pơgô̆ ăt rô̆ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn yơh. Kha pơgô̆ rô̆ lĕ pih wơ̆t anŭn tôč nuč anŭn. Ñu sem anŭn kyâo đưm đưm tơ anŭn amăng ia anŭn, hrup lĕ ia kuar lĕ ia đông lĕ anŭn. Sem glai anŭn dơ̆ng. Pih glai anŭn wơ̆t anŭn. Ƀu hmâo glai ñu kơ pih ƀơ̆ng tơ anŭn. Tôč nuč anŭn. Ñu ĕp lơ̆m sat tơ̆ng tih anŭn, sat đưm đưm anŭn, hơget arăng dơr tui, arăng tui tui anŭn. Ƀing ñu djai đưm tơ anŭn. Ñu yua đô kô lĕ. Glai anŭn dơ̆ng. Ĕp glai anŭn dơ̆ng, hrup anŭn anŭn. Tơ pih glai anŭn wơ̆t anŭn, bắt đầu ñu kiăng ƀơ̆ng tơ ană mơnuih tơ tơ̆ng wơ̆t. Rơngot lah, tơ ană ƀôn sang ta anai. Ñu ƀơ̆ng kơ pơtơ klang, hĭ pơtơ drah, mơtam lah Yuan ngă čre ta lah. Năng đưm tơ anŭn, Yuan anŭn nŭ djai ñu kăn ƀơ̆ng mơ̆n. Nŭ djai ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Đưm tơ anŭn kuih ñu ƀu ƀơ̆ng, tôč nuč ñu kuih ñu ƀơ̆ng dơ̆ng mơ̆n. Klei rơ ñu ƀơ̆ng dơ̆ng mơ̆n anai. Čăm sao ñu ƀơ̆ng mơ̆n, ñăm blang ñu ƀơ̆ng mơ̆n anai dơ̆ng. Ƀơ̆ng pơdjai lĕ. Đưm tơ anŭn dŭm dân, ta lĕ dân tộc ta anŭn, ta Jrai ta anŭn, ta ƀơ̆ng ană lơ̆m klei ƀu thâo hrŏ ôh, ƀu thâo tơ kuih anŭn Yuan ƀu ƀơ̆ng đưm tơ anŭn. Dân số ta sĕt anŭn, ta ƀơ̆ng ƀu thâo hrŏ ôh kuih. Tôč nuč anai kuih amăng glai kăn hmâo dơ̆ng lĕ. Yuan kŭ ƀơ̆ng anai dơ̆ng, čăm sao kăn hmâo dơ̆ng lĕ anai dơ̆ng. Klei rơtap ƀơ̆ng pơpih. Ơ lah. Tơ anŭn tơ bơni ih lu kơ hlâo pơjưh mông, pih mông laih, hmâo mơnit dơ̆ng ta ruă ruê ayŏng adơi ta lu biă tơ hă. Ih dih rơmbit ih anŭn, ană ƀôn sang ta bơni abih bang ayŏng adơi, ih hmâo hmư̆ dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê kiăng ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơtlon dih. Pơ hrơi mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng, hiư̆m pă ta pơmĭn. Thâo kiăng thâo djru kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih ta jĕ. Ta hmâo prăk mah ôh djru ană plei pla ta, ta djru hăng tơlơi pơhiăp. Ƀôdah hăng tơlơi hră mơar. Lu tơlơi djru, ƀu djơ̆ ta hmâo prăk kơ ta tŭ ngă đĭ čar hmâo ôh. Hăng tơlơi pơhiăp ăt dưi mă bruă đĭ čar mơ̆n, hăng tŭ ơm bit ăt dŏ, Yuan pia ủng hộ anŭn. Ăt dŏ mă bruă đĭ čar mơ̆n. Anăm pơmĭn lĕ djă phao kah dưi ngă đĭ čar hmâo ôh met wa ană tring ah. Anŭn mơ̆ng tơña Dega ta lĕ brơi kơ pơmĭn pơñen, thâo pơklă, thâo ƀiă, gum gôp ƀiă, thâo lu, gum gôp lu. Hăng tơlơi pơmĭn, hăng tơlơi luă gŭ, tơdruă, ambiơr kơ ană ƀôn sang ta kiăng ră anai kiăng hmâo tơlơi rơngai ană ƀôn sang ta, anai lu laih kơ tơlơi kơnăp met wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀar plơi kơ Jrai New Free, mơdah abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Bơni abih bang.